Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Уи аҟны ирзыӡырҩит аминистррақәа фба рнапхгаҩцәа рҳасабырбақәа. Иара убасгьы 2018 шықәса рзы ареспубликатә биуџьет анагӡашьазы аминистр иажәахә. Аилатәараҿы ирзааҭгылеит егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь ациҵоит Даур Инаԥшьба. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахниакиа иажәахә аҟны инарҭбаан далацәажәеит иҳаҩсыз ашықәс азы рҿаԥхьа ишьҭаз адҵақәа шынарыгӡаз атәы. Дазааҭгылеит абиуџьет ԥарақәа рныхра зызкыз. Иҳәеит Аԥсны аиҳабыреи Краснодар атәылаҿацәа анапхгареи ирыбжьарҵаз аиқәышаҳаҭра инақәыршәаны, ҳреспубликаҿы инхо 50 нызқьҩык инарыцны Урыстәылатәи амедицинатә гаԥса шроухьоу, дара рахьтә 1000-ҩык инареиҳаны уи рхы иадырхәеит. Иазгәеиҭеит Урыстәылаҟа аҽыхәышәтәра ицаз рзы ишныхыз 43 миллион мааҭ инарыцны, ари аус ишацҵахо сынтәагьы. Аиҳабыра аминистр иажәахә шьақәдырӷәӷәеит. Ареспубликаҿы акриминогентә ҭагылазаашьа 2018 шықәса рзы изеиԥшраз атәы далацәажәеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба. Иара иажәақәа рыла, иҳаҩсыз ашықәс азы ацәгьоурақәа рхыԥхьаӡара маҷк еиҵахеит. Лассы-лассы иаадырԥшуа иалагеит анаркотикатә маҭәашьарқәа ареспубликаҿы ирылазырҵәо. Ус иааидкылан, 1071-ҩык арҩашьыгатә маҭәашьарқәа рыдыркылоит ҳәа административтә хьырхәра иақәыршәан. Иазгәеиҭеит анаркотикатә маҭәашьарқәа Аԥсныҟа раагара еиҿызкаауа рахьтә гәыԥҩык Урыстәыла, Украина, Таџьикистан ртәылауаа рхаҭарақәа шышьақәыргылоу, иҟоуп идырбаандаҩхьоугьы. Акоррупциа аусқәа рзы ихацыркын ашьауӷатә усқәа быжьба. Аминистр иҳәеит, 112 нызқьҩык Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа шыргахьоу, имазеины ишьҭоуп даҽа 8000 инарыцны. Убри аан аԥыза-министр Валери Бганба иазгәеиҭеит, иааиуа амза инаркны ажәытә тәылауаҩ шәҟәқәа амч шырмоуа, убри аҟнытә зегьы ртәылауаҩ шәҟәқәа рыԥсахроуп. 2019 шықәса рзы аминистрра аҿаԥхьа усны ишьҭоуп еиҿкаау ацәгьоурақәа мҩақәызҵо ирҿагылан ақәԥара. Аиҳабыра ишьақәдырӷәӷәеит аминистр иажәахә. Аԥсны иреиҳаӡоу абжьаратәи азанааҭдырратәи ҵараиурҭақәеи ашколқәеи ахәыҷбаҳчақәеи рҟны аҵарааӡаратә процесс шеиҿкаау азы ажәахә ҟаиҵеит аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба. Ишәеилсыркаар сҭахуп, Аԥсны аус шыруа 39 иҳәынҭқарратәиу ахәыҷбаҳчақәеи 155 ашколи хәба абжьаратәи апрофессионалтә ҵараиурҭақәеи. Ахәыҷбаҳчақәа рҟны иахьа 3 шықәса зхыҵуа инаркны 6 шықәса зхыҵуа рҟынӡа 4824-ҩык рааӡара аус мҩаԥысуеит. Урҭ рааӡара рнапы алакуп 428-ҩык. Ишысҳәаз еиԥш, 155 школ иҟоу аҟынтәи 49 аԥсуа школқәа роуп, 45 аурыс школқәа, 25 аерман бызшәала аҵара ахьырҵо ашколқәа, 16 аԥсуеи аурыси асекторқәа ахьыҟоу, 10 школк Гал араион ҵаҟатәи ахәҭа, Аладатәи ахәҭа иаҵанакуаз ашколқәа, ишыжәдыруа еиԥш, ԥшьышықәса раԥхьа аурыси аԥсуа бызшәеи рыла аҵарахьы ииаган, урҭ етапла аиасра иаҿуп. Зынӡа ашкол иҭоу аҵаҩцәа рхыԥхьаӡара 37 397-ҩык ыҟоуп. Адгәыр Какоба убасгьы иҳәеит ахәыҷбаҳчақәа рзымхара апроблема шыҟоу, сынтәа ишахдыркәшо ашкол ҿыцқәа рыргылара. Убас Очамчыра ақалақь аҿы иаадыртраны иҟоуп ахәыҷбаҳча ҿыц. Аиҳабыра реилазаара ари ажәахә шьақәдырӷәӷәеит. 2018 шықәсатәи русура аихшьаала убасгьы ҟаиҵеит ашәахтәқәа еизгақәеи рминистр Даур Кәырмазиа. Аиҳабыра уи шьақәдырӷәӷәеит. Ареспубликаҿы ақыҭанхамҩа аҭагылазаашьа зеиԥшроу, иара убасгьы ауҭраҭыхи ашәыри аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рықәхра шымҩаԥысуа атәы далацәажәеит ақыҭанхамҩа аминистр Амиран Какалиа. 2018 шықәса рзыҳәан абиуџьет иарбан 40 миллион аԥара, убри ахьынтә иныхуп 28 миллион инацны. Аԥсны иҳамоуп бжьба МТС-қәа, атракторқәа ахьгылоу, убырҭ зегьы-зегьы 2018 шықәса рзыҳәан ианалагоз ааԥынтәи аусмҩаԥгатәқәа ацәаӷәарақәа инаркыдкылан, алаҵара, ақыҭанхамҩа ацхыраара азыҳәаны убыс иԥхьаӡан, 88% рҟынӡа иҟоу атехника аусура азыҳәан абас иалагартә еиԥш ишьақәырӷәӷәаны, еиқәыршәаны иҟан. Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо, 2018 шықәса азыҳәаны ицәаӷәаз ишьақәнарӷәӷәеит 11 245 гектар. Ари ашықәс азыҳәаны имҩаԥаагоит аусмҩаԥгатәқәа араса иадҳәаланы, аҳәынҭқарра ахада идҵа иҳаиҭаз ала аҽаҩра рызҭамгалаӡеит анхаҩыжәлар, избанзар уи абты иадҳәаланы еиуеиԥшым ачымазарақәа ахьит. Убри инадкыланы ҵыԥхгьы ахәшәқәа аахәан иҟан ақәҭәарақәа ҟарҵеит, аха иамуӡеит. Урыстәылатәи Афедерациеи Аԥсны аҳәынҭқарреи ахадацәа реиқәшәараҿы азҵаара иҭырҵыз абри абты иадҳәаланы аиқәшәара дуӡӡа ҟарҵан, аспециалистцәа ааны абраҟа аус руит. Аминистр аилатәара иалахәыз рызҵаарақәа рҭак аныҟаиҵа анаҩс, аиҳабыра иара иажәахә шьақәдырӷәӷәеит. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Џьансыхә Нанба 2018 шықәсазы ареспубликатә биуџьет анагӡашьа далацәажәеит, аиҳабыра рықәҵарала уи шьақәырӷәӷәан. Аиҳабыра реилатәараҿы ишьақәдырӷәӷәеит иҳәынҭқарратәым, ибиуџьеттәым Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьреи ихымԥадатәу амедицинатә гаԥсеи арепатриациеи, аџьа ахьчареи асоциалтә гаԥсеи амҩатәи атәанчахәытәи фондқәа 2018 шықәса рзы рынагӡашьа. Аилатәараҿы ишьақәырӷәӷәан арратә шәҟәынҵа рзы аԥҟара. Иара убасгьы ишьақәырӷәӷәан Аԥсны атәылахьчара аминистрра аруааи уаҟа аус зуеи, мыругалеи фатәылеи реиқәыршәаразы аԥҟара. Иалацәажәан ишьақәдырӷәӷәеит Аԥсныҟа ахәшәқәеи амедицинатә аалыҵқәеи амедицинатә техникеи раагаразы аԥҟара. Аиҳабыра реилатәараҿы акурорттәқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ дшьақәырӷәӷәан Асҭамыр Барцыц. Аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит амш хәаԥштәы аҟны ирзырбаз егьырҭ азҵаарақәагьы. Даур Инаԥшьба, Ҭамаз Чқәан, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭан аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩа ахәҭак ааигәа-сигәа инхо 40 ҭаацәара инарзынаԥшуа ироуа афымцамч аиӷьтәразы иқәыргылан атрансформатор ҿыц. Аусурақәа мҩаԥнагоит аҳәынҭқарратә унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч». Иара убас уи анаплак аусзуҩцәа аладатәи Ешыра иахьаҵанакуа иажәыз афымца мҩанызго ашьаҟақәа рыԥсахра иаҿуп. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Аишьцәа Езыгәбаиаа рымҩа ахәҭак ааигәа-сигәа инхо ҭаацәарақәа уаанӡа ироуаз афымца лашара ахаҭабзиара ахьылаҟәыз ауадаҩрақәа рызцәырнагон. Уи иахҟьаны рыбзазаратә техника ԥхасҭахон. Аҭыԥантәи анхацәа ари аҭагылазаашьа аиӷьтәразы аҳәара ҟарҵеит Аҟәа араион адепутатцәа рахь. Анаҩс ари аус ахаҵгылара арҭеит ҳтәыла анапхгара. Аҳәынҭқарра унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа араҟа атрансформатор ҿыц ықәдыргылеит. Уи иаанашьҭуа афымца лашара зхы иазырхәало ауааԥсыра иазгәарҭоит, иара амчхара ҳаракхар рыԥсы шеивырго. Свету мало было. На ощупь ходили в доме. Темно было. Вот сейчас делают, подсоединят, и будет очень хорошо. Спасибо, что сделают. Холодильник не работал, телевизор. Некоторые это вообще не могли стирать. Стиралка не работала. После этого, наверное, будет хорошо. Уажәы зыӡбахә ҳамоу Гәымсҭа инхо 40 инарзынаԥшуа аҭаацәарақәа уаанӡа афымца алашара ахьынтә ироуаз атрансформатор аҟынтәи иаҿыхны иҿыцу ахь риагаразы аҳәынҭқарра унитартә наплакы «Амшын Еиқәа афымцамч» аусзуҩцәа изыхәҭаз аусурақәа мҩаԥыргеит. Афымца абарҭ иахьроуз маҷк ихраны иҟоуп. Ихраны иахьыҟоу аҟынтәи афымца ахаҭабзиара ҽеиӡамызт. Абри афымца ихшарҭа ахаҭа иацы ақәыргылара ҳалагеит. Уаанӡа иҟаҵаны иҟан абра иаҭахыз аусқәа, уа иқәыргыларц азыҳәан афундаментқәагьы зегьы. Уажәы абри афымца ихшарҭа аҟынтәи 40 ҭаацәара ироуран иҟоуп алашара, зхаҭабзиара иҳараку ишахәҭоу еиԥш. Ари Аԥсны аиҳабыра иҳарҭаз финанстә цхырааралоуп ишыҟаҵоу, Аҟәа араионтәи адепутатцәагьы ахаҵгылеит. Ауааԥсыра раҳәаралоуп абри рҭ зегьы шыҟаҵоу. Иара убас Амшын Еиқәа афымцамч аусзуҩцәа аладатәи Ешыра иахьаҵанакуа иажәыз афымцатә цәаҳәақәа мҩанызго ашьаҟақәа аҿыцқәа рыла аԥсахра иаҿуп. Уажәазы иазгәаҭоу аусурақәа хәҭак мҩаԥыргахьеит, аха макьана ихыркәшаӡам. Амра Зарандиаԥҳа, Роберт Ламиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәдоуҭа араион аҟны имҩаԥго аусурақәа маҷым. Урҭ рахьтә иалкаатәуп Гәдоуҭа ақалақь иалсуа амҩа хадақәа ԥшьба шьаҭанкыла реиҭашьақәыргылара. Мышқәак ирылагӡаны аусурақәа хыркәшахоит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба ихьӡ зху амҩа акатран ақәҵара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа Гәдоуҭа ақалақь аҟны иҟарҵаз анҵамҭа. Гәдоуҭа ақалақь аихамҩа аанҿасырҭа хада инаркны амшын аԥшаҳәа аҟынӡа уназго ари амҩа аҭагылазаашьа даара иуадаҩын. Ус баша иқәдмыршәуазар, 30 шықәса инареиҳаны уи инарҭбаау ремонтк азыҟаҵамызт. Аинвестициатә программа инақәыршәаны амҩа ҿыц ашьҭаҵарадагьы имҩаԥган аӡымҩангагеи аканализациеи рцәаҳәа ҿыцқәа рышьҭаҵара. Иҟалап уи иахҟьазаргьы амҩа аҟаҵара иахьахыԥаз. Силами госкомпании «Абхазавтодор» проводится асфальтировка главных четырёх основных дорог города Гудаута. Это улица, значит, работы по которым уже выполнены, это улица Дзидзария, работы завершены. По улице, проспект Героев тоже работы завершены. Правда, немного с задержкой в связи с тем, что было осуществлено замена труб водопроводных и вот переподключение со старого на новый водопровод тоже заняло определённое время. Но всё равно работы продолжаются. Сегодня работы ведутся по улице Владислава Ардзинба. Если погода позволит, значит, ещё в течение где-то 10 рабочих дней данная улица со всеми съездами будет завершена, работы будут завершены. Иара убас иазгәаҭатәуп ишьақәыргылаз асмета инақәыршәаны акатран аҿыгҳара 4 сантиметрак ишазгәаҭаз, аха аунитартә наплакы «Аԥсны мҩа» ахарџьала ҭыԥқәак рҟны уи еиҳа ишьҭыхуп. В смете заложена толщина слоя асфальтового покрытия 4 сантиметра, и максимальный слой 5 сантиметров заложен в смете. Вот, но госкомпания за счёт своих накладных расходов, она старается эти слои увеличить, потому что надо делать разуклонку этому покрытию. И слой асфальтового покрытия доходит до 6, до 8 сантиметров местами. Амҩа ахаҭабзиара адагьы ааигәа-сигәа инхо ауааԥсыра ӡыла реиқәыршәара еиҳа еиӷьхоит. Иара убас, имҩаԥго аусурақәа рыбзоурала аӡи аканализациа црыҵқәеи амҩаду уаҳа ԥхасҭа арҭом. Ҳәарада, ари гәахәарала ирыдыркылоит ааигәа-сигәа инхо ауаа. Уанӡа амҩақәа нас ҳа ишаҳҭахызҵәҟьаз иҟамызт амҩақәа, аиашаҵәҟьаны, ана-ара. Иахьабалак баша иаақәдыршәон, егьиуан ауп акәымзар, ус абас иҟаланы иҳамбацызт, аиашазын. Иҭабуп ҳәа раҳҳәар ҳҭахуп абри амҩа ҟазҵо, иааԥсо. Ԥшьымҩак, Ӡиӡариа имҩа, Арӡынба имҩа, егьи Март 4 амҩа, иҟарҵараны иҟоуп, ҳаԥшуп. Ибзиахароуп иаҳҭаху ақалақь. Ҳҿар, амашьына ныҟәызцо, ҳрыҳәоит, иҟалозар, ашьшьаҳәа иныҟәааит. Абарҭ амашәырқәа рацәаны иҟалахьеит абри аццакра амшала. Ҳрыҳәоит, иҟалозар, ашьшьаҳәа рҭаҳцәагьы ирылабжьааит. Ҳара ҳамацара акәӡам, рҭаҳцәагьы ирылабжьароуп. Иазгәаҭатәуп сынтәатәи ашықәсазы акаҭран амҩа ҿыц шышьҭаҵахьоу ақалақь иагәылсуа Март 4 ахьӡ зху амҩа аҟынгьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 27 рзы 122 шықәса ҵит Аԥсны ахақәиҭра азықәԥаҩ, ареволиуционер Уасил Лакоба диижьҭеи. Нестор Лакоба иарӷьа жәҩаны ивагылаз Уасил Дмитри-иԥа харада ахара идҵан дҭадырхоит 1937 шықәса рзы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа иазлырхиаз анҵамҭа. Лыхны ақыҭан ииз Уасил Дмитри-иԥа ареволиуциа аидеиақәа дырзықәԥаҩын, иара иеиԥш иҟоу ауаа ирзырҳәоит, змахәҿа ӷәӷәоу бџьар дагаӡом ҳәа. 20 шықәса анихыҵуаз иара далахәын актәи адунеизегьтәи аибашьра. Далан 800-ҩык аԥсуаа рдивизиа. Деибашьуан Австро-Венгриа, Польша, Петроград, Қарҭ, Кишинев уҳәа ицоз ажәыларақәа рҿы, илаԥшҳәааи идыррақәеи ҭбаан. Иԥшьоу Гьаргь иорден хынтә ианаршьахьан, унтер-офицар ҳәа ачын даԥсахахьан. Иакәыб Лакоба еицырдыруа аԥсуа револиуционер Уасил Лакоба димаҭәоуп. Иара уажәы аиқәыршәара даҿуп иабдуи уи ивагылази рҭоурых атәы зҳәо акьыԥхьымҭа. Ашәара закәу издырӡомызт иара. Данеибашьуаз иара актәи адунеитәи аибашьра, хцырак ирҭеит Гьаргь иџьарқәа. Акы медалгьы. Дырхәеит хынтә. Аԥсны ҳақәиҭра, Аԥсны азыҳәан даҿын зегь иԥсҭазаара. Убри ауп дызҿыз, убри азыҳәангьы дыршьит. Аиҿкаара иман иара аҩныҵҟатәи, аҩныҵҟатәи иман, аҳақәиҭра иман иара. Уасил Лакоба ареволиуциатә гәыԥ Кьараз аиҿкааҩцәа дыруаӡәкын, дықәԥон аменшевикцәа дырҿагыланы. Далахәын абри актәи, нас, арӷьарахьтәи аколонна ҳәа зырҳәоз, убри дагьеиҳабын. Уагьы дырхәит, Нхыҵ Кавказ дцан, уантәи Аԥсныҟа дхынҳәуеит, егьиуеит. Арахь данаагьы, нас, аменшевикцәа дырҿагылт, аха, нас, 20 шықәса аан дҭаркын, нас асовет мчра анышьақәыргыла ашьҭахь доуижьҭеи. Абри Абхазская кавалерийская бригада ҳәа зырҳәоз, комиссарс даман. Иҳаҩсыз ашәышықәса 20-тәи ашықәсқәа рзы Уасил Лакоба маӡалатәи ареволиуциатә усурақәа мҩаԥигон. Дыҟан Аԥсны арратә полк еиҳабыс. Асовет Еидгыла аамҭазы аус иухьан амилициа еиҳабыс. Амилициа аиҳабыс дҟарҵаанӡа еиҳабылак аус иуит Гагра ԥыҭҩы. Очамчыра, Кодор, Кодорский уезд иахьӡын, Гумистинский уезд, Аҟәа ақалақь. Убыс ибзианы ималшәаны аус иуит. Ауаа, ну, илахомзи зегьы анхацәа, ма аԥсыжра, ма, значит, ачара ицон, рыҩнқәа ашәқәа иаанрыжьны, иаартны ицалон, ишәаӡомызт, ахьыҽра ҟамлаӡац. Нас аиҳабызгьы дҟарҵеит. Абрагьцәа драцәажәар илшон иара, абрагьцәа. Џьоукы ԥыҭҩык, ибналамзи еиҳа абрагьцәа, ԥыҭҩык амилициахь иааигеит иара. Илырҵеит, амилициа аусура иалагеит ара. Анаҩс 37-тәи ашықәсқәа раан харада хара идҵаны ддырбандаҩит, дҭакын Қарҭ, уаҟа ауп дахьҭадырхазгьы. Уасил Лакоба еиԥш убасгьы ақырҭқәа иҭадырхеит иҭаацәа, иара иԥшәма ԥҳәыс, иԥа, иашьа. Аҭаацәара рҟынтәи иаанхаз иԥҳа заҵәык лоуп, Иакәыб Лакоба иан. Аԥсны ахақәиҭра зықәԥои Уасил Дмитри-иԥа Лакоба дҭадырхеит 40 шықәса дшырҭагылаз, абҵарамза 1937 шықәсазы. Ихьӡ ахуп Пицундатәи актәи абжьаратә школ, иара убас Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Хәажәкырамза 27 имш ироуп Аԥсны афырхаҵа Мушьни Хәарцкиа. Аҵарауаҩ, археолог Мушьни Хәарцкиа диит 1955 шықәса рзы. Қырҭтәылатәи архәҭақәа Аԥсны ианақәла раԥхьатәи амшқәа инадыркны, иара бџьар шьҭыхла аԥсадгьыл ахьчаразы дгылеит. Гәымсҭатәи хазы игоу абаталион акомандаҟаҵаҩыс дыҟан. Гагра ахақәиҭтәра ашьҭахь иара Мрагыларатәи афронт ахь ддәықәҵан, Аԥсны арбџьар мчқәа рыштаб хада ахаҭарнак иҳасаб ала. Уаҟа дрылахәын аӷа инапаҵаҟа иҟаз ақыҭақәа рхақәиҭтәразы имҩаԥгаз ажәыларақәа акыр. Фырхаҵарылагьы дҭахеит 1992 шықәса ԥхынҷкәын мза 6 рзы Лашькьындар ақыҭан. Уахатәи ҳапрограммаҿы ишәыдаагалоит Аԥсуа телехәаԥшра архив аҟынтәи Мушьни Хәарцкиа изку адырраҭара. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иатәу Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа иҳаҩсыз ашықәсазтәи аусура аихшьаалақәа ирызкыз азеиԥшеизара. Уи иалахәын ҳтәыла анаука зырҿио аҵарауааи академикцәеи. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа есышықәса имҩаԥнагоит азеиԥшеизара. Уаҟа академиа алахәылацәа ашықәс иалагӡаны имҩаԥгаз русурақәа реихшьаала ҟарҵоит. Иазгәаҭатәуп, 2010 шықәсазы академиа аҟәшақәа зегьы рлахәылацәа рыбзоурала ишҭыҵыз 20 инареиҳаны аҭҵаарадырратә шәҟәқәеи амонографиақәеи аизгақәеи, убасгьы 170 инарзынаԥшуа аҭҵаарадырратә усумҭақәа. Академиа азеиԥшеизараҿы ажәахәҟаҵаҩцәа иазгәарҭон 2010 шықәса рзы имҩаԥгаз аусурақәа алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз. Ҳҳәынҭқарра анаука-техникатә ҿиара астратегиа аконцепциа аҟаҵарагьы ҳара ҳнапы иануп. Аҩбатәи ихырхарҭаны иҟоуп академиатә аспирантура арӷәӷәара, акадр ҿыцқәа ҳаҭҵаарадырра разырхиара. Араҟагьы иҟаҵоу маҷӡам, хымԥада, аха шьаҭанкыла аԥсахра зҭаху азҵаарақәа рацәоуп. Хымԥада, ари аус аҿы азнеишьа ҿыцқәа рыԥшаараҿы Аԥсуа академиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети русеицура, рыхшыҩеилаҵара аҭахны иҟоуп. Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиеи уи анапаҵаҟа иҟоу аинститутқәа аабеи 2010-тәи ашықәс иалагӡаны имҩаԥыргаз аҭҵаарадырратә усурақәа рацәоуп. Убас ҵыԥх академиа азеиԥшеизараҿы деиҭалхын хәышықәса академиа хадас иҟаз Зураб Џьапуа. Убасгьы 2010 шықәсазы Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа алахәылацәа еиуеиԥшым жәларбжьаратәи афорумқәа рхы рыладырхәит. Академиа алахәылацәа 25-ҩык иаҳхысыз ашықәсазы, еснагь еиԥш, иагәылахалан иаман аҭҵаарадырреи, арккареи, ауаажәларратә усуреи. Рааԥсарақәа зегьы рхоуп ирҵыхәоуп Аԥсны еиԥш уи анҭыҵгьы аԥхьаҩ инапаҿы инеиз Ианварби Иагба, Лиосик Аиба, Ниаз Ԥачлиа, Владимир Занҭариа, Виачеслав Бигәаа, Алықьса Касланӡиа, Зинаида Шевцова уҳәа убас аӡәырҩы рыҭҵаарадырратә усумҭақәеи рырҵагатә шәҟәқәеи реизгақәеи 90 кьыԥхьымҭа инареиҳаны. Урҭ рахьынтә ааба монографиа наӡааӡақәоуп, ԥшьба жанрла арҵага шәҟәқәеи аизгақәеи ирыҵаркуеит. Иазгәаҭатәуп 2018 шықәсазы азеиԥш еизарақәа ҩба шымҩаԥгаз, Академиа апрезидиум аилатәарақәа 15 шеиҿкааз, иааизакны иӡбан актуалра змаз азҵаарақәа 18. Убасгьы Академиа алахәылацәа русумҭақәа рыхәҭак акьыԥхьра алыршахеит аҳәаанырцәтәи аҭҵаарадырратә ҭыжьымҭақәа рҿы. Ҳџьабаа ахьынӡаҟоу анаԥшҩы ибартә еиԥш иҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ажәахәқәа еиҳа, ԥаса аасҭа еиҳа иааркьаҿны, еилацаланы шықәсыктәи академиа аусура унарбартә еиԥш, угәаҿы, ухаҿы инхартә еиԥш убас иҟаҵоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Шәхаҭа ижәбоит, иҟаҵоу маҷӡам, иҟаҵазаратәым иҵегь еиҳазар акәхап, аха иҟаҵоугьы кәноушьартә иаам. Ажәахәқәа ҟаҵан ԥсышәалеи урысшәалеи. Аҵыхәтәан 2018 шықәсазы аҭҵаарадырраҿы зҽалызкааз аспирантцәеи аҵарауааи ирыхҵан аҭҵаарадырратә хьыӡқәа, иранашьан аԥаратә ҳамҭақәа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Ельдар Дамиров, Аԥсуа телехәаԥшра. Акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынха ахьчареи рминистрра аҟны имҩаԥысит абрифинг. Уи иазкын Нхыҵ Уаԥстәылатәи арежиссиор Аслан Галазов Фазиль Искандер иҩымҭа «Чики хәыҷрала» иҭихраны иҟоу афильм. Арежиссиор иҳаҩсыз ашықәсазы Искандер иҩымҭала иҭихыз афильм иабзоураны Урыстәыла акультура аминистрра агрант даиааит. Аҭыхрақәа мҩаԥгахоит Аԥсны. Уи рхы аладырхәуеит Аԥснытәи атеатр актиорцәеи артистцәа қәыԥшцәеи. Аҭыхрақәа ирылагоит ҳазҭоу ашықәс лаҵарамза анҵәамҭеи рашәарамза алагамҭеи рзы. Искандер ирҿиара акинематографиахь аиагара ус имариам ҳәа азгәалҭеит Аԥсны акультуреи аҭоурых-культуратә ҭынхахьчареи рминистр Ельвира Арсалиаԥҳа. Арежиссиор Аслан Галазов ишиҳәаз ала, Искандер иҩымҭақәа рҿы иаарԥшу атемақәа иахьатәи ҳаамҭазы актуалра рыҵоуп. Атеатр режиссиорцәа, акинорежиссиорцәа еснагь иазгәарҭоит, шаҟа имариам Искандер иҩымҭақәа аиагара атеатр, акино абызшәахь, аха зегь акоуп, рҽазыршәоит, интерес ирымоуп. Сынтәа ҳара даара ҳаигәырӷьеит, еицырдыруа Осетиатәи арежиссиор Аслан Галазов дааит, иара ирҿиаратә команда иманы. Абарҭ амшқәа рзы ҳара ҳаицәажәоит Очамчыратәи араион, Тҟәарчалтәи араион аҿы имҩаԥысуа, нас асиомкақәа мҩаԥысуеит, нас аурыс театр актиорцәа, аԥсуа театр актиорцәа, иара убас ипрофессионалтәым актиорцәа ахәыҷқәа алархәны иҭырхуеит афильм. Не только как мастер слова, но, мне кажется, вот и в прозе, и в поэзии Искандера очень важен этический момент. И вот, наверное, в наше время, когда нравственность востребована, и востребована Искандер, я думаю, он всегда будет востребован. Акультуратә жәабжьқәа ирыцҵо. Аҟәа имҩаԥысит Краснодартәи атәылаҿацә абиблиотекақәа руаки Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекеи аинтернет ахархәарала аимадара рыбжьаҵара. Ателецҳа темас иаман ашәҟәыҩҩцәа Фазиль Искандери Михаил Зощенкои рырҿиаратә мҩа ахцәажәара. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Краснодартәи атәылаҿацә аҟны аҿар ирызку Иван Варавва ихьӡ зху абиблиотека хадеи Аԥсны амилаҭтә библиотекеи рыбжьара сынтәа 10 шықәса ҵуеит аиҩызареи аусеицуреи рзы аиқәшаҳаҭра рыбжьоуижьҭеи. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны, лассы-лассы аҩ-библиотекак еиҿыркаауеит еицырзеиԥшу апроектқәа. Ас еиԥш иҟоу апроектқәа ируакуп амилаҭтә библиотекаҿы иахьа еиҿкааз ателецҳа. Ҿыц хырхарҭа интернет-форум ҳәа. Иахьа ҩыџьа авторцәа зиубилеиқәа ыҟоу Урыстәыла ашәҟәыҩҩцәа рҿы Михаил Зощенко 115 шықәса ихыҵит, Фазил Искандер ихыҵит 90 шықәса. Убыс иҳаӡбеит онлайн ҳала режимла иӡыраагар Урыстәыла ашәҟәыҩҩы, дара Краснодар Варавва ихьӡ зху абиблиотека даҳдырдыруа, ҳара Аԥснынтәи Фазиль Искандер ҳаихцәажәаны дыдҳардыруа. Сааҭк иназынаԥшуа ицоз ателецҳа иалахәын амилаҭтә библиотекеи Краснодартәи аҿар рбиблиотекеи рҭааҩцәа, Фазиль Искандери Михаил Зощенкои рырҿиара абзиабаҩцәа. Урҭ рылацәажәон ашәҟәыҩҩцәа знысыз арҿиаратәи аԥсҭазааратәи мҩақәа, ирзааҭгылон рырҿиамҭақәа. Какая всё-таки немыслимая сила её глаза уберегла от лжи, какую тяжесть время провозило, через гудящий мост её души. Амилаҭтә библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа иажәақәа рыла, абиблиотека аҟны еиҿкаау апроектқәа зегьы раԥхьа иргыланы хықәкыс ирымоуп ауаа ашәҟәы аԥхьара аинтерес дыркра, абиблиотека аҭааҩцәа радыԥхьалара. Иҟада уа аудиториаҿы? Иҟоуп аԥхьаҩцәа, хымԥада. Абиблиотека, иахьа ҳара аҭагылазаашьа ҷыда иҳауз, хәыҷы-хәыҷла, ган рацәала, ҽеиҵыхны аԥхьаҩ иадыԥхьалара хықәкыс иҳамоуп. Убри анагӡара ҳаҿуп. Иахьа ижәбеит ҳәа сыҟоуп, шаҟа гәыкала ҳаԥхьаҩцәа рҽазыҟаҵаны, хшыҩла Фазил Абдул-иԥа Искандер дшаадырԥшуа. Иазгәаҭатәуп Иван Варавва ихьӡ зху Краснодартәи абиблиотекеи Аҟәатәи амилаҭтә библиотекеи ирыбжьоу аиҩызара аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа ганаҿ шаланархәуа Урыстәыла лассы-лассы имҩаԥысуа жәларбжьаратәи аконференциақәа. Иара убас Краснодартәи абиблиотека ахаҭарнакцәагьы Аԥсны иаҭаауеит еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа рылахәхаразы. Наала Қеиԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, иналаршә-ааларшәны ақәа леиуеит, ақәыршҩы аур алшоит, уахынла 1-6, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 9 градуск. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.